Damla, senden 30.000 lira borç istesem verir misin? Tabii ki veririm ama bunun çok daha iyi bir çözümü var. Nasıl yani? Hangi kredi %0 faizli 30.000 TL nakit avansa hangi krediden anında başvurabilirsin? Bir saniye. Faiz vermeden geri ödüyorum öyle mi? Bakıyorum aniden yükseldin, heyecan yaptın. Bak şöyle oluyor. Uygulamayı indiriyorsun, %0 faizli fırsatlar kısmına girdiğinde ihtiyacına uygun olan teklifleri tek bir yerde karşılaştırıp istediğine anında başvuruyorsun. Ve en önemlisi hangi kredi
Ramazana özel onlarca üründe bir alana bir bedava.